Начар хыпар хӑвӑрт сарӑлать. Раҫҫейӗн Пӗлӳпе наука министерстви аслӑ шкулсен ӗҫ-хӗлне хаклас тӗллевпе мониторинг ирттернӗ. Тухӑҫлах ӗҫлейменнисем йышне чӑвашрисем те кӗнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри аслӑ шкулсен ӗҫ-хӗлӗ мониторингӗ кӑҫал августӑн 15-мӗшӗнчен пуҫласа сентябрӗн 15-мӗшӗччен пулнӑ. Тӗрӗслев 50 программа тӑрӑх иртнӗ. Вӗсенчен чи пӗрремӗшӗнчен пӗлӳ шайне, унтан наукӑпа тишкерӳ ӗҫне тата вӗренсе пӗтерекенсем хӑй профессийӗпе ӗҫе мӗнлерех вырнаҫнине шута илнӗ. Пирвайхи пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ тата регионти технологипе управлени институчӗ тухӑҫлах мар ӗҫлеҫҫӗ иккен. Ҫичӗ кӑтартуран виҫҫӗшӗ тивӗҫлӗ пулсан вуз тухӑҫлӑ ӗҫлет тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗ ик енӗпе лайӑх результат кӑтартнӑ. Институтӑн ҫулталӑкне 50 миллион ӗҫлесе илмелле. Пирӗн 10 миллион ҫитеймест. Эпир ҫакна тӗпрен илсен институт лаптӑкне арендӑна панипе саплаштарасшӑн. Ку мониторинг пире вӑйлӑрах ӗҫлеме хистет. Эпир юлашки вӑхӑтра грантсенче илсипе ытларах ӗҫлетпӗр. Тӗслӗхрен, хамӑр республика Пуҫлӑхӗн грантне, Ренова фондне 2014 ҫулта 3 миллионлӑх проект ҫырнӑ. Раҫҫейри вӗренӳпе ӑслӑх министерствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Ливанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак мониторинг малтанлӑха тунӑ пӗтӗмлетӳ ҫеҫ. Ҫавӑнпа та хура списока лекнӗ аслӑ шкулсен декабрӗн пӗрремӗшӗччен ҫӗнӗ тивӗҫлӗ плансем хатӗрлеме вӑхӑт пур-ха. Ют ҫӗршыв студентсене кунта вӗрентесси пирӗншӗн йывӑртарах. Эпир республика вузӗ. Ыйтаҫҫӗ пулсан тума тӑрӑшатпӑр. Таджикистанпа калаҫма тытӑннӑ та. Вӗренсе тухнисене ӗҫе вырнаҫтарасси пирки кирлӗ таран 2% кӑна ҫитмест. Ытларах чухне эпир хамӑрах вырнаҫтаратпӑр. Калӑпӑр, кӑҫалхи выпускниксене ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Инфраструктура аталанать. Кӑҫалтан пӗтӗм ҫурт-йӗре пире куҫарса панӑ. Халӗ пирӗн хамӑрӑн вӗренӳ корпусӗ, общежити, столовӑй, спортзал. 2013 ҫулхи кӑтарту лайӑх пулать. Хальхи вӑхӑтра эпир аталану программине хатӗрлетпӗр. Хусанкайла эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ахальтен мар пулӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗн картишӗнче Петӗр Хусанкайӑн бюсчӗ тӑрать. Вӑл пурне те йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлма чӗнет. Ҫӗнӗ рейтинг тӑрӑх унччен япӑххисен йышне кӗнӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ял хуҫалӑх академине халӗ ӑнӑҫлисен списокне кӗртнӗ. Вӗсемсӗр пуҫне унта пирӗн Раҫҫей аслӑ шкулӗсен республикӑри пилӗк филиалӗ кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.